Ndirutunganya mu bagitunze naserutsaho bakijijwe ndabajijura mbabazi cyo bibaza barakibura mu mbabazi cyo bashaka barakiyoberwa hamashiwe hajya ubwiwe narakubona ngo ayingira ngo ni kurumbarira ingoma yanise bizira ubwo mu mugabo utagira iryoya ku mubiri. Reka mvuga bampaye, reka mvuga bankuye mu Gisaka bakanshira mu Gisagara imbere. Ndababwira ishira Rwanza yemewe na Rwanda. Igihe rurayira rubaraza ntiyarubarangira bararuyoba. Yoboka rubumbe rwambyariye impumbi. Impundu zicurana ingaya mpunzi. Ese wampira amaso we. Komera ntuka hamashiwe hajya ubwiwe narakubona ngo ayingira ngo ni kurumbarira ingoma yanise bizira ubwo mu mugabo utagira iryoya ku mubiri. Reka mvuga bampaye, reka mvuga bankuye mu Gisaka bakanshira mu Gisaka. nitwa Toto utunganiwe n'amategeko kandi utuye muri Kristo singira imitarampaka imitabungira nayitewe n'urya mutamakazi warugize mu tware ku rutaro mutera indobo n'amateke bukiyazinduka ku gatorero ashitse asanga umutanzi wa rutabara amucira iteka yuko azatabwa mu ndazi niserugo mubahagaze nagasefe ndi mu rufunda abagore abagome binutse mu kagomba n'abagobotse mu kagoroba ko muri rugomo bose baborogira icyarimwe batingaraganje yanga murerera ndimba rubuke yibwe ngorotanye nafashikaye n'ikaramu abakongo bashakaga ikore nabeguriye amakombo abakuru b'abakorari bavuze ikondera z'ibikombe yuko bumvishije inkuru nziza kuko amakuba y'isi yose twasize tuyeguriye gashika ndirutunganya mu bagitunze naserutsaho bakijijwe ndabajijura mbabazi cyo bibaza barakibura mu mbabazi cyo bashaka barakiyoberwa mbabazi impamvu y'impaka zabo batino kugira ngo izina ryawe rizabe rya mbere mu mpara timureke impamba nizo kubaza impano nawe nuko nzohara nsingiza mu barambi mutumba muto mutima abagabo ingaraganje yakuriye mu kabande ko mu Karongi mu Karango kamashayi nashinze amashuri abashanga bashimira Imana n'abasambo n'abasamo basabira gupema mu basaza ngo umusirimu simparanira ivyisi ndamasatani ejo abasirikare b'u Isirayeli batazasubiza inyuma hamwe n'abatazi gusoma kuko abazi Imana bangiza umujana mu majumbe yuko nabanjije kujijuka abajayi bwami bajanje kabaje impanda ziri mbamaga zituruka mu ijuru nzajana mu bikanisa